Фольклорон кафты ансамбль «Ӕртхурон» йӕхи аивӕй ӕмӕ ӕнтыстджынӕй равдыста ӕппӕтадӕмон фестиваль «Горцы», зӕгъгӕ, Дагестаны. Архайдтой дзы Уӕрӕсейы алы къуымтӕй ӕмӕ алы бӕстӕтӕй – Словаки, Польшӕ, Румыни. Мах «Ӕртхурон» зындгонд у канд нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ ӕндӕр горӕтты ӕмӕ регионты дӕр. Къорд иумӕ дыууӕ хатты не ссис уӕлахиздзау алыхуызон конкурсты. Азӕй-азмӕ йӕ архайджыты хсӕн фӕзыны ног курдиатджын фӕсивӕд. Ӕртхурон сарӕзта Бестауты Георги. Йӕ райрӕзтыл ын кусы 10 азы ныридӕгӕн. Бирӕ сывӕллӕттӕ йӕ фӕрцы систы дӕсны кафджытӕ. Уыимӕ сывӕллӕттӕ ахуыр кӕны ирон культурӕ уарзыныл ӕмӕ традицитӕ хъахъхъӕныныл. Абон ӕй ӕрбахуыдтам нӕ студимӕ, цӕмӕй йӕ базонӕм, Къорд йӕхи фестиваль, йӕхи фестивалы куыд равдыста, уый тыххӕй. Стыр бузныг де зӕр хорз, Георги, кӕй нӕм саккаг кодтай абон. Кӕй зӕр уый хорзӕх уӕд. Горци фестиваль йӕ мидис цы у, чи дзы архайдта, алы бӕстӕтӕй дзы ӕрбацыдысты, ӕдӕппӕтӕй дзы уазджытӕ цӕйбӕрц уыди ӕмӕ Ды дзы сымах цы арӕзтат уым? Горци кӕй хонынц, уыцы фестивал ссыди Дагъистаны ӕмӕ ӕдӕппӕтӕй иу 100 адӕймагӕй фылдӕр уыдысты. Мӕ ӕвдыстой сӕхи хохадӕм, хохадӕм ӕрцыдысты ам Словакимӕ, итты дӕр хохимӕ, урс адӕм ӕрцыдысты. Сӕхи вдыстой куыд кафынц, сӕ культурӕ, сӕ се гъдау куыд у, цы у. Йемӕ мах дӕр фӕстийӕ нӕ баззадыстӕм. Куыд фехъуыстон, афтӕмӕй дзы дӕсныйад ӕвдисӕг ахуыртӕ дӕр уыди, нӕ? О, куыннӕ уыди. Ӕмӕ цы хуызы уыдысты, йӕ уый тыххӕй ма радзур. Цӕуыл ахуыр кодтой? Ома Словакийӕ уазджытӕ чи рбацыди, уыдон цӕуылдӕр ахуыр кодтой бынӕттон цӕрджыты ӕви кӕрӕдзи ахуыр кодтой? Афтӕ рауади мӕ Дагъистаны адӕм ирон адӕммӕ тынг бӕллынц мӕ нӕ культурӕмӕ. Мӕ иу изӕр ӕрбадтысты мӕ мын ӕй журынц ирон кафтам нӕ сахуыр кӕ, симд, хонгӕ. Мӕ зын кӕд уӕ фӕнды ӕнӕныхасӕй, йемӕ сӕ школы культур кӕй хонынц, уыдон ӕрбацыдысты ӕртӕ скъолайы сын ӕй уыдонӕн равдыстам симд куыд кафгӕ у, хонгӕ куыд кафгӕ у. Уыдон ӕвӕццӕгӕн мах куыд иуӕй хатт схӕццӕнӕн вӕййы дагъистайнаг адӕмон кӕфтытӕ ӕндӕр-мӕндӕр, уыдонӕн та мах кӕфтытӕ симдмӕ хонгӕ хӕццӕ кӕнынц. Йемӕ тынг дзӕбӕх бавдыстой сӕхи. Симд хонгӕ загътай, цавӕр цымыдисаг номыртӕ ӕмӕ кӕфтытӕ ма ис уӕ программӕйы? Ныртӕккӕ мах аластам ӕрыгӕтты шуточникӕй хонынц кафт, ӕви йемӕ ерыс, йемӕ симд, хонгӕ, лӕгты кафт махмӕ афтӕ Горский, фӕлӕ махмӕ лӕгты кафти. Ныр мах хъавӕм мӕнӕ Джанайты нывтӕ сысты. Уым лӕгты кафтмӕ, уыцы кафтӕй хъуамӕ сывӕрӕм, дыууӕ хъамаимӕ куы кафыдысты, дыууӕ нӕлгоймагы, уыцы кафт дӕр хъуамӕ сывӕрӕм. Уыцы нывтӕм гӕсгӕ, ома уӕлӕдарӕс дӕр ахӕм уыдзӕни, уыцы Уӕлӕдарӕс уый ныв кодта цухъа, фӕлӕ цухъайы мидӕг дӕр уыдыстӕм, фӕлӕ Ну, куыдӕй зӕгъон, нӕ солист, зӕгъгӕ, симды мидӕг хонгӕ чи кафы, уый кафы куырӕты мидӕг, стӕй йӕ уӕлӕ цухъхъа, куыд хъуамӕ кафа мӕн афтӕ. На телевизормӕ кӕстӕ ма радзур, чи архайы, чи цӕуы ансамбльмӕ, цал къорды сты ӕмӕ цал азы сыл цӕуы? Мах къордмӕ цӕуы сывӕллӕттӕ ӕхсӕз азӕй суанг нӕ дын ӕй зӕгъдзӕн, кӕйӕнгты сӕн саладжытӕ сты. Уый тыххӕй ма ну, Мӕнӕн дӕр фадат и? Уӕдӕ куыд нӕ, аллодимагӕн ни фадат. Стӕй ма ӕхсӕз ӕхсӕз группӕйы стӕм, ӕхсӕз группӕ нын и, Стӕй ма иу группӕ нын и ахӕм, кӕмӕн ӕндӕр бынаты никуы Ирыстоны дӕр ӕмӕ Кавказы дӕр. Уый солнечные дети сӕ фӕхонынц. Ахӕм сын и солнечные дети. Йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕттӕн хицӕн къорд сарӕзтат, нӕ? Фӕлӕ сӕ мӕ бон нӕу рынчын, ну, рынчын ӕви низ ахӕм исты зӕгъон. Георги, сывӕллӕтты ӕрмӕст кафын нӕ ахуыр кӕныс, фӕлӕ ма сӕ зӕрдӕты гуырын кӕныс уарзондзинад национ культурӕмӕ ӕмӕ традицитӕм. Цас ахсджиаг дӕм кӕсы уымӕ, Иосиф къабазмӕ ӕргом здахын? Кафт алы адӕймагӕн кафын у ахӕм, куыд дын ӕй зӕгъон, мӕнӕ сырдты дӕр цирк ахуыр кӕнынц, фӕлӕ мидӕгӕй дын куы нӕ уа, уӕд ну ницы сараза. Мӕ дӕ де гъдау, дӕ ирон ӕгъдау, дӕ куыд ӕй зӕгъон, мӕ мидӕгӕй уыцы ныхӕстӕ и, фӕлӕ куыд ӕй зӕгъон, ирондзинад цы у, уый куы нӕ зонай, уӕд нӕ акафджы афтӕ куыд хъӕуы. Мӕ махмӕ чи кафынц, мӕ махеттимӕ ӕндӕр ӕндӕр къордтӕ дӕр, уыдонмӕ дӕр иу и. Хъуамӕ разурай сывӕллонӕн шу, сӕмӕ у, афтӕ сӕмӕ у, уфтӕ сӕмӕ у. Ну, уыцы ныхӕстӕ хъуамӕ уой, мӕ зона сывӕллон, уӕд кафджын рӕсугъд. Къорд равзӕрди 11 азы, 20 азы размӕ, фӕбӕлвырдмӕ. Ӕссӕдз, 11 азы, сыхӕссыджын ноябры. Ӕмӕ фӕлтӕр, ӕвӕццӕгӕн, рӕзынц, сывӕллӕттӕ дӕр рӕзынц, ӕмӕ цы зӕгъынц, сӕ фидӕн цӕимӕ сӕ фӕнды бабӕттын аивадимӕ, кӕд дарддӕр сӕ фӕнды кафын ӕви Куыд дын ӕй зӕгъон, алчи кафӕг нӕ уыди. Чи кусы, ис нӕм ахӕмтӕ, иу спородимӕ сты, сӕ сордаивадимӕ бабастой. Кафджыты ахуыргӕнджытӕй кусынц, хорз сын уайы, чидӕр махмӕ кусы, чидӕр ӕндӕр бынӕтты кусы, чидӕр скъолаты кусы. Кусынц, сӕ бон куыд у, афтӕ кусынц, мӕ рӕсугъд хорз сын уайы. Иннӕтӕ та йын сорт куыд у, кӕмӕн куыд ӕнцондӕр у, уырдӕм сӕуы. Ӕрбалсӕуын чиуылдӕр вӕййы афтӕ къордӕн гуырӕнбон куы вӕййы, уӕд иу ӕрӕмбырд вӕййынц зӕронд составтӕ дӕр. Ӕрбадынц нӕуӕг составимӕ, сӕуылдӕр фӕхудынц. Уый тыххӕй ӕмӕ алы поездкӕ йӕхи худӕг цыдӕртӕ вӕййынц. Уӕдӕ зонгӕ дӕр кӕнынц мӕ сбаста сӕ ансамбль. Мӕ 11 азмӕ, ӕвӕццӕгӕн, цалдӕр фӕлтӕр аивтой мӕ уыцы цал фӕлтӕры? Тынг бирӕ ин, куыд дын ӕй зӕгъон, нӕ фӕлтӕр иу авд-аст фӕлтӕр. Уый тыххӕй ма чи чынджы сӕ, чи ӕнӕуымӕй дӕр нӕй. Армимӕ сӕ ӕнӕуымӕй дӕр, ӕнӕуымӕй дӕр нӕй. Афтӕмӕй та ныртӕккӕ тынг дзӕбӕх состав нӕм и. Мӕ сӕхи вдисынц уый размӕ дӕр хорз равдыстой, йе дӕр мӕ нӕ сӕттӕ кӕнӕм нӕхи. 11 азы размӕ, 11 азы размӕ ды дӕхӕдӕг нырма ӕвзонг ӕрыгон лӕппу уыдтӕ. Ныр дӕр ӕрыгон лӕппу дӕ, фӕлӕ ома цал азы дыл цыди, мӕ дӕхӕдӕг фыццаг разамонӕг уыдтӕ, дӕхӕдӕг ын сӕвӕрдтай бындур ацы ансамблӕн? Хевӕд университет хевӕд фӕдӕн, ӕмӕ куыддӕр аныхас кодтам, ӕртӕ уыдыстӕм, аныхас кодтам саразӕм Ахӕм къорд райдыдтам кусын, райдыдтам, стӕй куыддӕр цыдӕр хабӕрттӕ цыдысты, чи йӕхицӕн отдельно, зӕгъгӕ, сарӕзта къорд, чи иуылдӕр ныуагъта, ну, афтӕ куыддӕр. Йын азтӕй у рыгон, рыгон. Азтӕй рыгон уыдтӕ ӕмӕ сценӕмӕ дӕхи нӕ фӕндыди рахизын? Цӕмӕ равзӕрстай разамонӕджы? Фӕндгӕ кӕй нӕ кӕны сценӕмӕ, фӕлӕ афтӕ рауадимӕ фӕстаг хатт ма кафыдтӕн ӕз иу ӕртӕ цыппар азы уыди ансамблӕн ма афтӕ рахызтӕн сценӕмӕ ӕдрыгӕттимӕ кафыдтӕн. Афтӕ куы кафыс, уӕд дӕхимӕ хъуамӕ кӕсай, куыд кафыс дӕ. Фӕлӕ ӕз та мӕ сӕр разил-базил кодтон адӕммӕ, кастӕн ӕз налӕн уыдон куыд кафынц, бамбӕрстон, мӕнӕн кафӕн нал и. Бузныг, Георгий. Цымӕ базонын фӕнды фольклорон ансамбль? Мӕнӕ интернет дӕр бакастӕн фольклорон ансамбль. Цӕмӕ у фольклорон ансамбль? Ейндынӕ комкоммӕ зӕгъдзӕн, махӕн нӕ фыццаг бынаты лӕууы зӕронд кӕфтытӕ, цӕмӕй фӕстӕмӕ сӕ уӕлӕмӕ сисӕм. Уый тыххӕй ма бирӕ кӕфтытӕ сты сӕфт. Цыдӕр иухуызон у, цыдӕр ныр куыд дын ӕй зӕгъон, ӕндӕр мӕн дӕр куыд зӕгъынц, северокавказская культура тынг ӕввахс нӕм ӕрбахызтимӕ. Иннӕтӕ дӕр афтӕ кӕнынц, тыхсынц, иннӕ нацитӕ дӕр мӕнӕ Дагъистайнӕй райдауы Абхазӕй фӕу. Мах дӕр афтӕ. Саразӕм ирон кафт. зӕронд запистӕм кӕсӕм, чингуытӕ фӕрсӕм, чидӕр цыдӕр ныффыста, чидӕр. Стӕй уыцы ӕрчохсӕм, уый саразӕм, цӕмӕй афтӕ уа. Дагестан тыххӕй куы фӕдзурыс, уӕд мидбылдзаст цӕстӕй фӕкӕсыс, ома Дагестаны фехъуыстон ды дӕхӕдӕг дӕр дӕсныйадӕвдисӕг ахуырты равдыстай ӕвзонг фӕсивӕдӕн. Ахуыр сӕ кодтай кафын? Афтӕ хӕрзгыццыл. Радзур ма йӕ уый тыххӕй. Уымӕ ӕрсыдыстӕм Дагъистанмӕ фыццаг бон ӕрӕмбырд нӕ кодтой. Мӕ дом Чишаковчи. Ансамблтӕ сӕвӕрдтой, режиссер, зӕгъгӕ, уыди Мӕскуыйы, о, Мӕскуыйӕ уыди. Мӕ уый сӕ лыг кодта кӕфтытӕ, кӕмӕн фондз минут уыди, мӕ сын ӕртӕ минутмӕ скодта, кӕмӕн дӕс минут уыди, уымӕн та журавтӕ ма саразут, кӕйдӕр вообще нӕ рауагъта сценӕмӕ. Ей, фӕтыхстӕн махӕн симд фараст минут сӕ. Башыдтӕн ӕм хъуызгӕ-хъуызгӕ зын бахатыр кӕныны симд нын дӕргъмӕ. Ӕмӕ дам акафут. Акафыдыстӕм мӕ. Афтӕ лӕудимӕ нын журы все дам ашӕут. Фӕтыхстӕн ӕз куыд ашӕут, фӕлӕ ма. Нӕ, дам, все, репетици дам фӕци, никаких замечаний, зӕгъгӕ, мӕн афтӕ. Мах дӕр разылдыстӕм, мӕ иуылдӕр нӕм уд кӕнын чайдан скафту. Узын хой симду, ин шу, узын ирон кофт, зӕронд ирон кофт. Мадам нӕ сохур кӕ. Сӕ зӕрдӕмӕ афтӕ фӕцыд? О, мадам нӕ сохур кӕмӕ. Изӕр ӕрбацыдыстӕм идмӕ, кӕм сӕрдыстӕм, уырдӕм. Рымбырд стодӕм сын. Нӕ фӕндырсӕгъджытӕ ӕрбадтысты, нӕ Дуличи сӕрдудун рлӕудысты мӕ иу сӕ науцитӕ дӕр рлӕудысты мӕ кофыдысты. Мӕ симд бацайдагъ дӕ. Цавӕр пълӕнттӕ фидӕн, фидӕнмӕ уӕм ӕртхуронмӕ цавӕр пълӕнттӕ и? Пълантӕ бирӕ, пълантӕ бирӕ, фӕлӕ алцӕмӕ дӕр сындӕггай сӕнхъӕл. Дӕхи куы ниит кӕнай, уӕд дын иуылдӕр Ома радзур цӕстыдӕй кӕд мыййаг нӕ тӕрсыс? Тӕрсгӕ сӕ кӕнын. Кӕд кӕдӕм хъавут? Ныртӕккӕ сӕвӕм Туркмӕ конкурсмӕ, уым Уырысы, ӕнӕхъӕн Уырысы Федерацийы хъуамӕ представить, зӕгъгӕ, скӕнӕм. Тынг ахӕм, тынг конкурс уый тыххӕй ӕмӕ алы адӕмыхатт дӕр сӕвджысты ӕндӕр ӕндӕр бӕстӕтӕй. Стӕй сӕвӕм Рязанмӕ. Рязаны нӕ миннацурдӕм сӕ уыдонимӕ сӕм иумӕ горӕт кадӕм хонынц. Сентябрӕй та Хуыцау зӕгъӕд Армавирмӕ сӕджыстӕм, ам дӕр нын дуне концерттӕ Ну, дзӕбӕх уал сыппӕт. Мах фӕнды зӕронд ирон кӕфтытӕ шолдӕр ноджы сӕмӕй сисӕм уӕлӕмӕ, кӕд нын рауайа Хуыцауы фӕрс. Рауайдзӕни, ӕнӕмӕнг рауайдзӕни. Стыр бузныг, Георги. Уӕ балц ӕнтыстджын рауайӕд. Ахадгӕ вӕрӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ, нӕ республикӕйы, нӕ культурӕмӕ ахадгӕ вӕрӕн хӕссут ӕмӕ уын стыр бузныг йӕ уый тыххӕй. Стыр бузныг сымахӕн, мӕ дзӕбӕх ут иуылдӕр. Ӕз ма нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, а-изӕр нӕм уазӕгуаты уыдис фольклорон кафты ансамбль «Ӕртхурон-ы» разамонӕг Бестауты Георги. Ныхас кодтам аивадон къорды абон ӕмӕ фидӕныл.